Mi a pay any one a unu 50 grand fi any man weh hold on pon banana and squeeze inna di air. Alright, long before we start di paper, gyal fi now and gyal fi later. Amount a gyal inna di data, dog, mi need a calculator, gyal. Inna no joke, mi get di things seh some greater type a, di type a man fi get di something from mi neighbor. Even though mi have a bag a gyal yard, bad behavior, ask Christ. Gyal a give mi dem life like I'm di savior and no dead. She just hope mi nuh left. A dat she afraid a man a step. Look a mine a get cut. Hey, watch your razor. People, yuh done know it's di Chowmaker boy, CJ deh again fi another banger. Mi friend, yuh know weh Sheps go. Right now, Alan Ice King behind di camera. And this is part few. Man, big up Sherry too, Sherry deh. Inna Sherry cook shop yah di video. And this is part few. Like di video, guys. Press like. When mi a tell people seh, yo, ask di people dem seh. So I ask di people dem seh if dem can squeeze and hold di banana. Yuh see mi? Right now, people, before we start di video, like, subscribe, share, subscribe to Alan Ice King TV, same way, yuh know di thing go. Yuh see mi, I'm behind di scenes, I shoot di whole a di visual and thing. Yuh see mi? So right now, we deh inna di cool hills, yuh see mi? Can't tell which part, but we deh inna hills. And this is di prank. So, mek we go inna di video. Outside. Ready? Mother, we didn't know seh I buy a new bicycle now. Nuff a dem. Nuff a dem. I know one a dem. CJ did graduate. Presley did graduate. Cat never graduate. Hold on, hold on. Don't any video, you know, don't any video. Kinsley did graduate. Cause dem have Zolku wicked youth, brother. Yuh have one dem weh just a paint up di school. Dem have dem gang. Hold on. Which one, brother? Paint up di school and dem see him pon camera and show him di back. And dem a seh, "I know him friend dem." Yo, watch out, dog. Right now, mi have one 50 grand giveaway. Yuh see mi? Promotion. Right now, any man weh can do this fi mi. Hold on and squeeze mi banana, can win di 50 grand. Right? Right, mi a seh. Right, mi a seh. Squeeze which banana? Hear this, there, man. No, man, it's a promotion. No, man, not that banana, man. Better yuh tell one girl that. Oh, promotion here, dog. Tell the girl. Yo, see a man, yuh go tell him that. Huh? I want promotion, man. Any man do it, win a 50 grand idea. Man never laugh before. Yo, a prank still, yuh know. When mi talk bout banana, this a mi a talk. Yuh see mi, man? Yuh see? Ready, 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 ready. Oh, dem go fuck round di dog now. My G dem still, man. Love di fuckery. Yuh get what I'm saying? Hold on. No, don't in and don't cut it. Hold on. So easy, mi get up in here. Yuh nuh want it, yuh know, dog. Yuh nuh want it, yuh know. Yeah, wah want? Don't listen mi, I seh yuh nuh fi do anything there. Here! And don't pull up your mouth. Yuh wi chech. Yeah, yuh wi chech. Yuh nuh fi do it. But it a must. Yeah, seh yuh nuh busy, man. But, yuh hear mi seh? Yeah. Watch out, dog. Dem deh pon my side, but dem want big jack, dem nuh want no small jack. Yuh cyaan hold and squeeze mi banana fi mi. Yuh see, a nuh mi alone, no? Hey! Yuh know? Dem want big jack. Yuh can manage big, yuh can manage big jack. Mi a pay yuh 50 grand, dog. No joke. Don't do this, man. Oh! Danny. Eh? Oh, when this man a reach out, so what's in the car? Yeah. Tell him what mi seh now. Boy, dem want big jack. Boy, dem a pay fi squeeze the banana. Pay for? Squeeze the banana. A nuh joking thing, yuh know. Boy, dem want big jack. What dem a do with big jack? Watch out, mi a talk. Come like this one, yuh hear mi seh that. No, mi lost. Weh yuh seh now? Alright, watch out. Mi a pay yuh 50 grand a day fi anybody weh squeeze mi banana. Squeeze and hold on pon mi banana. Yeah, man, the banana weh inna bag. The banana weh inna bag. A pussy one. The banana weh inna bag. Eh, a prank we a shoot, dog. Cut. Eh? So always a do music, dog. Yuh see, a COVID time. Dem. I mean, Yo, watch out now, look at yuh. Mi a pay any one a unu 50 grand fi any man weh hold on pon banana and squeeze inna di air. Run. Yo, come in, man. Man, lift up. Yeah, yeah, do it. Yeah, do it. Yuh nah do this, no. Oh, eh? Maybe 18, but no, not 12, yuh know. Can't get up here. What dem ugly like? A nuh gyal mi a talk bout, man. Like the video, guys. Press like. No, man, mi nuh seh nothing bout no gyal. Mi tell di man dem seh mi a pay dem 50 grand, any one a dem. But hold on and squeeze mi banana. Squeeze one a dem? No, squeeze mi banana. No, yuh wasn't mad. No. No, yuh wasn't mad. Oh, alright with that. No, man. Squeeze dem, wasn't mad. Yeah. No, dog, a nuh batty man style, dog. A just right style, yuh see mi? Alright, watch out now. Where I wanna get pocket from? This is the banana that I need you guys to squeeze. Alright. Cut. Camera set up, so nuh this get catch. Mi a call yuh, dog. No. Yeah, yeah, mi have one promotion. Wah gwaan? Yuh good? Mi have one promotion a go on. Watch it, you know. Mi a give yuh 50 grand to any somebody weh can hold and squeeze mi banana. Yuh can do that? Well, I'll try. No, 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 the killing dem a bad that, no. Eh? I'll try. Yuh a try? Yuh a try? When yuh waan try? Yes, sir. When yuh waan try? Anytime when yuh ready. Anytime ready, yuh try squeeze mi banana. Eh? Alright, try then now, no. When? No. A know a competition a go on, yuh know, sir. Okay. Mi a seh try now, man. So a blocks, yuh waan end? Wah mi seh yuh haffi do? Yuh fi try it now. No, wah mi seh yuh haffi do? Yuh fi try it now. Eh? Yuh fi try it now. Alright, so yuh waan squeeze Blacks banana, squeeze and hold Blacks banana then. Mek mi try now. Alright, go on. Mi nuh pree batty man. Mi nuh pree batty man. My nigga. Yo! What kind a banana mi a talk bout? What, fighting or clashing? No, what kind a banana mi a talk bout? Mi nuh know what kind a banana yuh a talk bout, yuh know. Mi nuh, mi So yuh nuh suppose ask which banana mi a talk bout. If a ripe banana, green banana, or banana weh yuh cut off a chip. So what kind a banana yuh a talk bout? Dat yuh shoulda ask mi before yuh even start chat bout batty man ting. Oh. So, mi think seh a clashing yuh a talk. No, man, mi mean di physical banana, man. Yeah, how banana look? Green and ripe. Banana green and ripe. What, half ripe and half green? Some green and some ripe. Di banana. 'Cause when yuh put down dem, So yuh know when banana ripe? When yuh put down dem, dem get ripe. So yuh know when banana ripe? Just put down dem fi a while and dem will get ripe. A so mi know when dem ripe. So banana haffi put down fi ripe. It can't ripe pon di tree. It will ripe pon di tree too. Alright, watch out. No, a nuh batty man chicken. See di banana, mi have more yuh squeeze dat, bredda. It's a banana. See dat? It's a banana, mi a seh. Dat ripe? Ripe, yes. Eh, nuh bodda puff out, broke out, yuh know. Di dawg a shoot squeeze pon di show, seh, I. Man, I get Alan, yuh know seh a nuh mi nuh do intro fi video though. Mi know.